Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam video pada kali ini. Jadi hari ni saya nak kongsikan dengan korang 5 perkara yang saya suka mengenai iPhone 13 Pro Max dan 5 perkara yang saya tak suka mengenai iPhone 13 Pro Max selepas 3 bulan lebih menggunakannya. Sebelum tu kita intro dahulu. Baik, di tangan saya ni adalah satu iPhone 13 Pro Max. Okey, saya pernah buat vlog semasa saya pergi beli untuk wife saya. Okey, jadi korang boleh klik dekat description ataupun dekat end screen video ini nanti untuk menonton. Jadi saya akan cakap yang saya suka dahulu. Okey, pertama sekali. Okey, saya nak cakap yang saya suka pertama sekali adalah dia punya screen. Okey, first screen dia memang cantik. Okey, color dia memang rich, memang terang dan kita boleh set macam-macam dekat screen dia. Dia punya brightness memang sesuai nak digunakan dalam apa keadaan sekalipun, sama ada indoor ataupun outdoor. Okey, yang kedua, dia merupakan screen LTPO ataupun secara ringkas dia boleh menghasilkan ProMotion. Okey, ProMotion ni macam dia punya refresh rate akan berubah daripada 10Hz sehingga 120Hz. Okey, maksudnya kalau contoh kita just baca dokumen, contohnya tidak orang kata gambar tu tidak banyak pergerakan apa semua, dia akan turunkan ke 10Hz secara automatik. Dan let's say kalau kita main game ke, tonton movie dan sebagainya, especially main game lah, ramai yang minta okey 120Hz dia lebih smooth kan. Jadi dia akan tukar secara automatik kepada 120Hz. Walaupun iPhone 13 Pro Max ni, bateri dia kecil, 4300 mAh saja ataupun lebih tepat 4352 mAh. Power dia punya bateri memang tahan lama. Okey, macam contoh macam kita orang kalau guna biasa-biasa social media untuk tangkap gambar sikit sebagainya, orang kata daily use lah, normal daily use boleh bertahan sehingga 2 hari. Tapi kalau heavy use sekalipun, saya pernah try heavy use daripada pagi start charge, orang kata penuh sampai malam masih ada, orang cakap apa, bateri dia boleh tahan masih ada 20 ke 30%. Memang powerful lah bateri dia. Salah satu faktor dia adalah macam kita cakap tadi, dia punya screen dia ada ProMotion, yang mana ProMotion tu dia akan adjust dia punya refresh rate mengikut kesesuaian dengan apa yang kita paparkan di screen lah. Jadi bateri dia memang jimat. Dan seperti yang kita tahu, hanya iPhone saja yang menggunakan iOS, tak macam Android. Jadi software optimization dia memang terbaik, memang terus orang kata apa, iPhone yang kontrol. Macam Android, kita ada banyak manufacturer, kita ada Samsung, kita ada Xiaomi, kita ada Huawei, kita ada macam-macam Realme, Oppo dan sebagainya. Walaupun dia menggunakan Android, tetapi software optimization dia berbeza setiap syarikat. Baik, yang ketiga, ini antara yang paling favorite saya suka, iaitu dia punya camera system lah. Okey, kamera sistem iPhone ni, saya sebagai pengguna Android lah, daripada dulu kita rasa macam asal macam iPhone ni dia letaklah apa-apa versi iPhone sekalipun, dan yang ini yang paling latest, kita takkan jumpa manual mode pada kamera. Okey, sebab apa? iPhone ni yang saya nampak lah, okey, dia punya target market dia adalah untuk korang yang pengguna biasa, yang tak perlu fikir pasal apakah setting yang terbaik untuk kamera. Let's dia AI dan software dia yang buat kerja tu. Dan kita sebagai pengguna hanya perlu fokus pada momen berkenaan, kita grab the iPhone and then keluarkan camera apps dia and then snap, kita dah dapat gambar yang cantik. Kesemua kamera sistem dia adalah 12 megapiksel, daripada ultra wide 120 degree, 1.8 f1.8, memang wide. Dan dia ada dia punya standard wide dia, iaitu f1.5, dan satu lagi 3x dia, kamera 3x f2.8. Overall saya boleh katakan dalam mana-mana lighting condition memang senang cakap best lah. Okey, memang best lah. Saya akui lah. Saya memang secara
by profession saya adalah professional photographer, tapi bila saya tengok dia punya kualiti memang macam wow. Walaupun contoh wife saya ni bukan professional photographer pun, dia memang pengguna biasa, letaklah bagilah campak kat anak kita ke, bila dia tahu je snap, dia akan dapat gambar tu kualiti dia baik. Itu apa yang saya respect dengan sistem kamera daripada iPhone ni. Okey, lagi satu yang menyebabkan antara faktor utama kami teracun nak beli iPhone ni adalah dia punya cinematic mode. Cinematic mode dia ni kan, dulu saya memang menggambarkan, let's say lah kalau ada satu, kita nak dapatkan blur background dalam video, tapi kita perlu gunakan kamera yang besar. Macam kamera DSLR untuk buat YouTube dan sebagainya. Tapi benda tu sekarang ni dah ada pada orang kata device yang sebesar tapak tangan ini sahaja. Jadi orang cakap apa nak cakap, walaupun technically tak perfect pun, tak perfect, kalau korang tengok pun dia punya edge ni, kalau saya tunjuk video yang saya rakam ni semasa saya vlog di KLIA, memang nampak macam still not perfect, tetapi memikirkan bahawa ia dihasilkan oleh sebuah smartphone yang mana kalau korang cerita 4-5 tahun lepas atau memang tak ada features ni, korang perlu gunakan kamera yang besar untuk dapatkan blur background pada video. Ini satu memang plus. Okey, selain daripada tu, dia memang very optimized untuk pengguna macam IG stories, Facebook stories. Memang stories dia memang cantik lah. Saya compare side by side, memang stories dia memang cantik bila kita rakam dekat IG dan sebagainya. Sebab Apple system ni dia memang sangat optimize dengan orang kata apa, social media platform. Okey, dan banyak lagi lah, macam dia boleh rakam 4K sampai 60 FPS, atau dia ada ProRes juga. Tapi to be honest, memang saya tak pernah pakai pun benda-benda tu semua. Sebab ini perspektif review daripada seorang pengguna biasa, tak terlalu teknikal. Sebab saya jamin ramai orang kata audience di luar sana pun memang tak terlalu teknikal, just nak guna sajalah, senang cakap kan. Dan keempat, of course, dia punya chipset Bionic A15. Ini merupakan chipset yang terbaik dalam kalangan yang terbaik yang ada dalam market buat masa ini. Dan memang, to be honest, tak ada masalah macam phone panas ke, lag ke, everything runs smoothly. Ini cerita orang kata apa, cerita betul memang tak ada, bukan nak jack gini, bukan nak iPhone nak sponsor saya pun, beli sendiri kot, habis 6,000 ni beli iPhone ni. Tapi pengalaman saya daripada Android user ke iPhone, saya boleh katakan memang smooth gila. Dia punya processing dia punya efficiency, optimization dia, A15 memang sangat-sangat terbaik. Dan yang kelima, favorite saya, iaitu sound quality. Sound quality dia daripada speaker dia memang clear. Memang clear, bass pun terang. Kalau saya buka macam biasa kita buka TikTok ke apa semua kan, atau saya buka lagu-lagu ke, bass clear, treble dia clear, everything very rich sound. Dan memang kalau korang tengok pun review-review daripada luar negara pun, dia antara orang kata sound quality yang straight out of the smartphone yang terbaik lah. Antara yang terbaik, nak kata dia full terbaik, ada lagi yang terbaik, tapi dia kategori yang memang terbaik. Itu 5 perkara yang saya suka terhadap iPhone 13 Pro Max. Dan sekarang kita pergi kepada 5 perkara yang saya tak suka terhadap iPhone 13 Pro Max selepas 3 bulan lebih menggunakannya. Okey, kita ceritakan yang pertama yang saya tak suka. First of all, berat. Okey, berat gila telefon ni. Rasa mula-mula lepas dah beli tu kan, bila lepas dah pakai dalam seminggu 2 minggu, memang rasa menyesal sebab berat dekat tangan. Dan memang of course dia punya skrin besar, dan saya tak pakai dalam keadaan togel macam ni, saya pakaikan dengan casing lah. Ni casing dia. Bila pakai dengan casing, berat dia dah jadi 250 gram. Kalau tanpa casing, berat dia dalam 230, lebih kurang 230 gram. Tapi still 250 gram sekali dengan casing,
bila kita pegang sekejap tak ada masalah. Tapi bila pegang korang pakai hari-hari, sampai wife saya cakap dia punya jari tengah ni dekat belah sini sampai kiri kanan urat sakit. Mula memang rasa macam menyesal juga rasa kan beli. Tapi dah orang kata apa, nak menyesal tak ambil iPhone 13 Pro saja, dia kecil sikit. Tapi dah orang kata apa, nak jual balik pun harga dah lari sangat. So pakai je lah. Tapi to be honest lah, kalau korang macam perempuan ke atau tangan kecil kan, ambil yang Pro instead of Pro Max. Yang kedua yang saya tak suka, cas memang lambat. Dia masih lagi orang kata menggunakan 15 watt punya teknologi. Dan memang memerlukan hampir 2 jam untuk cas dia bagi penuh. Dah lah, charger korang kena beli asing. Dan dia tak jual pun fast charger yang macam 30 watt ke apa benda. Tapi dia jual yang 15 watt. Harga charger dia pun RM99. Tapi memang serius lah, memang lambat lah. Okay, dia punya kelebihan memang bateri dia tahan lama. Tapi once kalau kadang ada masa kita nak cepat kan, tiba-tiba bateri habis kita nak cas, memang lambat dia naik, percentage lambat je naik kan. Itu macam dah tahun 2022 kot, masih lagi teknologi charging dia ketinggalan. Saya tak tahu apa reason dia. Mungkin dia cakap okay, dia nak protect dia punya bateri supaya bateri dia long orang kata boleh guna pada tempoh masa yang lama, tak tahulah. Tapi as a pengguna dan orang kata apa, teknologi yang Android hasilkan lebih ke depan berbanding iPhone dari segi charging speed lah. Itu memang iPhone ketinggalan jauh sangat-sangat. Yang ketiga, dia punya USB Lightning adalah masih lagi 2.0. 2.0 ni memang teknologi yang dah mungkin 10 tahun lepas lah kata. Memang slow, especially kalau korang bukanlah pengguna ekosistem Apple produk. Macam korang tak ada MacBook ke, iPad ke dan sebagainya. Kalau macam korang ada Apple produk, tak ada masalah, korang just AirDrop, so dia punya speed memang lebih cepat lah. Tapi kalau let's say korang bukan pengguna Apple produk, korang nak transfer file ke video whatever, memang perlu gunakan dia punya USB. Korang bayangkanlah guna speed 2.0 punya USB ni memang lembab yang amat. Memang lembab sangat-sangat. Kalau kata memang ambil masa yang lama lah. Dah lah file video dia kadang besar tau. So bila nak pindahkan kepada orang kata apa, komputer untuk edit ke dan sebagainya, memang lembab gila kan. Dan dia masih gunakan Lightning. Why not? Maybe akan datang ke apa, tak tahulah kan. Mungkin dia akan tukarkan kepada USB Type-C 3.0 yang lebih laju. Itu yang antara yang saya tak suka lah. Yang keempat, notch. Okey, yang keempat ni, notch ni bukan saya je tak suka. Semua pengguna iPhone dalam dunia tak suka. Nak buat macam mana? Sebab dah minat produk Apple lah. Macam dia orang lah. Macam kita orang ni baru berhijrah kepada Apple produk. Untuk smartphone lah. Kalau untuk lain, saya memang dah guna macam MacBook, iMac memang dah lama lah. Tapi macam dari segi smartphone, one of the reason kita masih stick dulu sebab kan orang kata apa, banyak faktor juga. Tapi untuk 13 Pro Max ni macam dia punya notch tu mungkin dah kecil sikit lah berbanding 12 dulu dengan 11. Tapi still mengganggu lah bila macam nak tengok movie ke dan sebagainya. Memang nampak macam annoying sikit. Tapi menurut Apple, dia orang dah letakkan banyak sensor macam dia punya Face ID, dia punya LiDAR dan sebagainya dekat dia punya notch tu untuk orang kata apa, untuk dia punya smartphone berfungsi dengan baik dan dapat gunakan features-features yang ada. Tapi saya dapat tahu akan datang 14 mungkin dia dah tak gunakan notch, tapi dia akan gunakan punch hole dan sebagainya. Kita nantikanlah iPhone 14 nanti macam mana pula. Dan yang kelima yang saya tak suka dan mungkin sebab kebiasaan saya menggunakan Android smartphone adalah dia punya Face ID. Face ID, dia masih lagi menggunakan Face ID. Okey, Face ID dan tak ada finger screen scanner. Saya lagi suka pakai macam saya punya Samsung yang mana kita just kata dia gunakan on screen. Kita just tap dekat screen, kita pakai jari dan orang kata dah boleh unlock kita punya phone. Tapi iPhone ni tak, korang kena guna Face ID. Dan kadang-kadang pada situasi contoh macam saya ride motor, saya letak saya punya phone dekat dia punya holder. Bila pakai Samsung, saya just pakai tap punya jari, dah boleh unlock
Okey, tapi kalau iPhone ni macam tambah-tambah kita tengah pakai mask dan pakai helmet kan. Nak tak nak kena pakai dia punya passcode. Okey, dah jadi macam leceh sikit tau. Okey, leceh sikit. Dan kadang-kadang dia punya Face ID ni nak kata perfect pun tak perfect juga. Masih lagi kadang-kadang dia miss. Bila kita contoh macam masa kita buat tu kita tak pakai spek, and then bila kita pakai spek dia akan confuse sikit. Dia still ada hit and miss juga, tapi tak sekerap. Tapi bila dia berlaku memang annoying lah. Pada saya lah, ni pendapat saya, mungkin pendapat orang lain berbeza. Saya lagi prefer ada finger screen scanner instead of Face ID. Yang mana even saya punya Samsung pun yang boleh pakai Face ID pun saya tak pakai. Saya lagi suka lebih praktikal dan lebih pantas menggunakan finger screen scanner. Tapi lain orang, lain pendapat. Tapi pada saya, ini antara features yang saya tak suka. Okey, tapi bagaimanapun, secara kesimpulannya, saya boleh katakan daripada seorang yang pengguna Android dan masih guna Android, bila migrate ke iPhone, saya boleh katakan overall experience dia memang terbaik. Yes, memang tak nafikan ada kelemahan-kelemahan. Tak ada satu device yang perfect dalam dunia ni, tapi saya boleh katakan overall memang saya sangat-sangat berpuas hati guna iPhone 13 Pro Max ni, sesuai dengan harga dia yang memang harga yang agak bangsawan sikit, tapi one in a lifetime. Dan apa yang saya boleh katakan, even wife saya yang dulu dia pakai Samsung juga, bila dia pindah ke iPhone dia kata, "Bang, best sebab tak miss moment anak-anak. Saya tak perlu pening nak fikir setting whatever, just keluarkan kamera, snap gambar, get gambar yang cantik. Bila snap video tak goyang. Dan orang cakap bukan saja dia punya ease of use tu tau, bukan senang guna, tapi kualiti dia memang cantik. Dalam apa-apa lighting condition sekalipun. Saya tak terlalu detail sangat nak perlu low light kau apa semua, tak ada. Kita cerita untuk real life dan juga sebagai pengguna biasa yang gunakan di rumah pada mengata apa, suasana yang biasa, suasana di rumah, di luar rumah, berjalan-jalan, everything saya boleh katakan worth for the money lah. Sebab momen anak-anak ni, macam saya anak 5 orang, kadang tak perasan bila dia besar. Bila kita dapat snap gambar dan kualiti video tu pula baik, gambar tu baik, kita nak print ke whatever, kita rasa macam seronok sangat-sangat. Bila nak print besar pun cantik kualiti dia, tak perlu nak bawa kamera besar-besar lagi macam dulu. Okey, jadi itu adalah saya punya review selepas 3 bulan lebih penggunaan iPhone 13 Pro Max. Lain-lain features saya tak perlu nak cover sangat, rasanya banyak. Korang boleh tengok dekat dia punya website, dia punya spec sheet dan sebagainya. Saya tak terlalu teknikal sangat dari segi review macam ni, tapi saya lebih cerita pada pendapat bila guna sebagai pengguna biasa. Jadi apa pendapat korang? Korang guna iPhone ke guna Android? Kalau korang guna iPhone, boleh ceritakan apa yang korang suka mengenai iPhone 13 Pro Max ni, ataupun versi-versi yang lain. Dan kalau korang prefer guna Android, korang komen dekat bawah kenapa korang guna Android tersebut, dan apa kelebihan dia berbanding iPhone. Okey, kita komen yang berilmiah di bawah, semoga mendapat manfaatnya. Okey guys, kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye.